Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta taava takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Kinamiut Issittumi soqutiginninnerat annertusiartortillugu kalaallit qallunaallu oqartussat ataatsimoorlutik suleqatigiittariaqartut Illersornissaqarfiup Ilisimatusarfia Forsvarsakademiet paasiniaaqqissaareerluni taama innersuussivoq. Nunarsuup illuatungaani Kinamiut tallimanngormat ukiortaarsiorput, naak nuna nunarsuup illuatungaaniikkaluartoq Kinamiut politikeriisa Issittumi pissutsinut soqutiginninnerat annertusiartorpoq. Tamannalu eqqumaffigineqartariaqartoq Illersornissaqarfiup Ilisimatusarfiani Ilisimatuup nalilersuereerluni inerniliivoq. Når alt kommer til alt, så er der en fælles interesse mellem Danmark og Grønland i at Tamakkiisumik isigissagaanni Danmarkip Kalaallit Nunaatalu ataatsimut nukittunerullutik piareersarluarnerullutillu Kinamiut Issittumi soqutiginnikkaluttuinnarnerat immikkut iliuuseqarfigisariaqarpaat. Kalaallit danskillu oqartussaaffigisaanniittunik Issittumi suliniutissanik amerliartuinnartunik Kina saqqummiussillattaavoq. Soorlu Silikip aqqutaanik taallugu Issittumi imaatigut aqqutit nutaat Kinamik iluaqusiisussat Kinami præsidentimit pilersinniarneqarput. På trods af, at de kan møde modstand. Naak akerlilersorneqassagaluartut. Kinamiut 1,4 milliardiusut pisuussuterpassuaqarput. Taamaattumik Danmark Kalaallit Nunaallu Kinamiut saaffiginnikkaangata isumaqatigiissutaasinnaasut pitsaanerpaamik anguneqassappata suleqatigiittariaqarput. Grønland mener jeg også har brug for den kapacitet, Danmarkip Kinamut tunngatillugu attaveqarnermut misilittagaat ilisimasaallu isumaga malillugu Kalaallit Nunaata atorluartariaqarpaa. Kinami ukiuni aggersuni Issittumi pissutsinut soqutiginnikkaluttuinnassaaq. Naak Kina nunarsuup illuatungaaniikkaluartoq Kinamiut Kalaallit Nunaanni Issittumi ilisimatuusutsikkut misissuiffimmik pilersitsiniarnerat assersuutigineqarsinnaavoq. Hvis man ikke sikrer, at det er nogen, som er åbne og Eqqanaanngikkaanni misissuiviup tamanut ammasuunissaa, taava paasiuminaallissaaq taanna ilumut sakkutooqarnermut atorneqannginnersoq. Namminersorlutik Oqartussaniit qarasaasiatigut nassiussat Microsoftimit tatiginanngitsutut nalilerneqarput. Taamaalilluni allakkanik digitaliusunik innuttaasunut attaveqarniarnerat ajornakusuulerpoq. Soorlu akileraartarnermik aqutsisoqarfimmiit Namminersorlutik Oqartussaniillu e-mailikkut allakkat inuit ilaasa tigusinnaajunnaaqqavaat. Januaarip qaammataa naalersoq Namminersorlutik Oqartussani sulisut ilaata qarasaasiani atorlugu Namminersorlutik Oqartussat webmailia iserfigaa. Qarasaasiarli atugaa viruseqarmat mailit tusindilippassuit nassiussuunneqarput. Tamannalu kinguneqarnerluppoq. Mailerpassuit nassiunneqartut Microsoftip mattuppai nanoq.gl-imit nassiussisoqarsinnaajunnaarlugu. Det er aldeles alvorligt, hvis nu du eksempelvis Ilungersunartupilussuuvoq. Soorlu Skattimut nammineq nalunaarsuummi aaqqitassaqarpat, saaffiginnikkaluaruit akineqarsinnaanngilatit. Nassiussiguit soorlu assigiinneraa siunertaqanngitsumut miloriussiinnarluni. Sort hul, du putter noget ned i, ikke? Sulianullu tamanna sunniuteqartoq Namminersorlutik Oqartussanik oqaatigineqarpoq. Desperationen ligger jo i, at Suliat naammassineqarsinnaannginneri, paasissutissanik tunniussisinnaannginneq, allanillu apuussisinnaannginneq erloqinartupilussuuvoq. Information, der ikke kan gives. Taamaattoqarnerali akeqanngitsumut e-maileqartunut, soorlu Microsoftimit, Hotmailimik, Livemailimit, Outlook.dk-milluunniit atuisut Namminersorlutik Oqartussanit allagarsisinnaajunnaaqqipput. Suliap erngertumik iliuuseqarfigineqarsimannginnera ajuusaarutigigatsigu Microsoftip KNR-imit ullumi attaveqarfigigatsigu akissutigaa. IT-qarnermi pisortap ikiorsiisarfipput oqaloqatigisimagaa paasivara. Ikiorsiisarfittalu ikiuussinnaasimannginnera ajuusaarutigaarput. Taassuma saaffiginninnermi normuni atorlugu attavigissagaatigut kaammattuutigaarput. Taamaalilluta suliaq misissuiffigilluassagatsigu. Aaqqiivigineqarnissaalumi aamma Namminersorlutik Oqartussanik ulapputigineqaraluarpoq. Vi har været i Microsoft ullut tamaasa oqarasuaatikkut attaveqarfigiseqattaarparput. Ajornartorsiutip qanoq nalunaarutigineqarnissaanut nittartakkatigut innersuussutaasut malippagut virusilu peerneqareersimasoq nalunaarutigalugu. Qaammatingulerpoq taamaaliorluta. Det har vi gjort en lille måned nu. Microsoftip Namminersorlutik Oqartussaniit e-mailinik nassiussanik mattussinera aaqqiivigineqarluni atorunnaarsinneqartoq sisamanngormat tusagassiuutinut nalunaarutigineqarpoq. Innuttaasut tallimanngornerutaat attaveqarfigineqarsinnaanngitsut Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup missilioraa IT-qarnikkut ingerlatsinermut aqutsisup oqaatigaa. Kalaallit Nunaanni imigassanut inatsisissaq sisamanngorpat, tassa marsip aallaqqaataani, atuutilissaaq. Allannguutissalli pingaarnerit takulaariartigit. Imigassat 2,25 procent sinnerlugu aalakoornartortallit niuertarfinni pisiassaniit allaniit assersorneqassapput. Imigassanik aalakoornartortalinnik pilerisaarineq inerteqqutaalissaaq. Arfininngornermi imigassanik aalakoornartortalinnik nalunaaqutaq 10-niit 2-nut tuniniaasoqartalissaaq. Inuit 18-inik ataallugit ukiullit imerniartarfimmi ilinniartut aamma saqinermi ilinniartut minillugit imigassamik tunisisinnaanatillu sassaalliiqqusaajunnaassapput. Nunatsinni pisiniarfiit ilaat imigassaq pillugu inatsisissap atuutilernissaanut piareerluinnarlutik oqaatigaat. Qaqortumi Brugseni imigassaq pillugu inatsisip nutaap atuutilernissaanut piareerluinnalerpoq. Den nye lovgivning, den fortæller jo, vi Inatsimmi nutaami allaqqavoq viinnit imigassat immiaaqqallu tuniniarneqartut assiaqqusissagigut. Og det er jo så det, vi er i fuld i krig med. Assiaqqutissaq aana suliararput. Matut marluk taamaallaat maanna amigaatigaavut. Sidste til to døre. Brugsenip qullersaqarfianit oqaatigineqarpoq Brugsenip pisiniarfiini imigassanik tuniniaaffiusuni 13-iusuni imigassanut inatsit naapertorlugu imigassat 2,25 procent sinnerlugu aalakoornartortallit niuertarfinni pisiassanit allanit piffissaq eqqorlugu assersorneqassasut. Brugsenimiit Pisiffimmut saariarta. Pisiffik inatsimmut nutaamut atuutilertussamut piareersimanersoq apersorniarsimagaluarparput apersorneqarusussimanngillalli. Nittartakkanilu qimerlualaaraanni tassa Pisiffiup Facebookianut iseraani takuneqarsinnaavoq nutaaliortoqartoq. Februaarip ulluisa 17-ianni uani takusinnaasarput malillugu Pisiffik nutaarsiassiisimavoq nittartagaq atorlugu bonusimut ilaasortaasut immiaaqqanut viininullu neqeroorutit takusinnaasagaat. Nittartakkamullu uunga iseraanni unalu toorlugu. Ilaasortaanermullu kisitsisit toortaraanni tassuuna neqeroorutit takuneqarsinnaallutik. Imigassaq pillugu inatsit sapaatip akunnerata tulliani atuutilersussaq qimerlualaaraanni atuarneqarsinnaavoq. Imigassanik aalakoornartortalinnik pilerisaarineq inerteqqutaalerpoq. Taamaammat Pisiffik apersorusussimagaluarparput nutaaliatut nutaarsiassatut saqqummiussat marsip aallaqqaataata kingorna suli atuutiinnassanersoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain maanga studiatsinnut aggersarsimagaluarparput, imannalli akissuteqarpoq. Imigassanut inatsisip atuutilernissaa pillugu aammalu assersuinermut tunngasoq, ussassaarinermullu tunngasoq Peqqissutsimut naalakkersuisoqarfiup Pisiffillu oqaloqatigiissutigileruttorpaat. Sapaatillu akunnerata tulliani tamanna pillugu ataatsimeeqatigiinnissaat pilersaarutaalluni. Taamaattumik Pisiffiup ussassaarutai pillugit Agathep apersorneqarnissi kissaatinngikkallarpaa. Nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq Pissassarfik Sisimiuni pisortatigoortumik ataasinngormat atoqqaarfissiorneqarpoq. Innarluuteqartut inuiaqatigiinni atugarissaarnerulerlutillu suliffeqarnermut attuumassuteqarnerulernissaannut pikkorissarneqarlutik aqqutissiuunneqarnissaat Pissassarfimmi ukkatarineqassapput. En, to, tre. Timikkut tarnikkullu innarluuteqartut inuiaqatigiinni akuunerulerlutillu sulilersinnaanissamut pissassartarfissaat ippassaq pisortatigoortumik ammarneqarpoq. Tassa imaattussaagami nunarput tamarmi sullinneqartussaagami, taamaattumik kommunit isumaginninnermik allaffiininngaanniit innersuussisoqartassaaq maanga. Pisariaqartitsisullu qanoq amerlatiginersut kommunimi inunnik isumaginnittoqarfiit suleqatigalugit qulaajarneqaqqaartussaavoq. Qanoq amerlatigippat aammalu suut innarluutigivaat, taamaalilluta aamma peqatigiilluta tulleriiaarinerit ingerlassinnaaniassagatsigit. Innarluutillit ingerlariaqqinissamut pissassarfeqalernissaat nunatsinni pisariaqartinneqartoq isumaginninnermut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Timikkut tarnikkulluunniit imaluunniit eqqarsartaatsikkut innarluuteqaraanni tassa taanna tamaavimmi pisariaqartitsipput, taamaammallu maani immikkut ilisimasaqarnerulernissaq nunatsinni nunarput qimallugu aallartariaqarunnaarnissaa aamma eqqarsaatigalugu pisariaqavippoq ullumikkut manna ammartoq. Pissassarfik 17-inik sulisoqartussaq atorluarneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Taava ullut 14 missaanni maaniittassapput qulaajaaffigineqarlutik sunarpiaruna aporfigigaat aammalu qanoq ililluta sulisui aammalu ilaqutaai aamma ilanngullugit qanoq alloriaqqinnissannut siunnersuisinnaavugut. Sullinneqartussat qanoq innarluuteqarnersut apeqqutaatinniarneqanngilaq. Inuit innarluutillit tamakkivillugit taakkununnga maani neqerooruteqassaaq, tassa immikkoortinneqassanngillat, eqqarsartaatsikkut timikkullu innarluutillit sullissineq taannaassaaq. Taamaammallu assut qilanaarpugut aamma nunatsinni ilisimasaqarnerulernissaq maani angusussaagatsigu. Sulisorusallu aamma illoqarfimmut allamut suliartortarsinnaanerat naatsorsuutigineqarpoq. Ilaatigut aamma imaattartussaagami maannartinngikkaluarlugit sulisugut sinerissamukartillugit aamma ilaatigut innarluutilinnut sullissineq ingerlanneqartassagami. Sisimiuni pissassarfiup ammarneqarnerata saniatigut inuit innarluutillit illersuisoqarfiat Tilioq Sisimiuni Telepostip qulaani ataasinngormat aamma ammaanersiorneqarpoq. Inuit innarluutillit illersuisuat Christine Johnsen marlunngormat Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Inuit innarluutillit illersuisoqarfiani Tiliumi sulinerup sumut killissimanera aperiganni ima akivoq. Tassa ippassaq ammaanersiorpugut, allaffinnguarput ammarpoq, inuit isersinnaapput, soorunalimi suli mikisualuit aaqqitassat suli aaqqinniarsarivagut. Tallimanngormat aamma telefonigut avammut ammarput, aamma sianerfigineqalersinnaavugut. Pissassarfik Tiliorlu tamarmik Sisimiuniinnerat suleqatigiissinnut sutigut iluaqutaassava? Tassa soorunalimi aalajangernikuupput Sisimiuni inissinneqassasut pissassarfik taavalu aamma Tilioq. Naatsorsuutigineqarami aamma suleqatigiinnissarput taamatut nukittorsarneqarsinnaassasoq. Aamma oqaatigereersinnaavara suleqatigiinneq aallartisareerpoq, naapittarpugut tallimanngornerit tamaasa, kisianni eqqissiimeriarutta ulapikkunnaamilaariarluta ersarinnerusumik aamma ilusilersorneqarumaarput suleqatigiiffissagut. Taava nunatsinni innarluutilinnut sullissinermi pissassarfik sutigut iluaqutaanissaa neriuutigaasiuk? Tassa pissassarfik nutaajuvoq, pissassarfimmut tunngasut, immaqa pissassarfimmut paasiniagassat taakkua tulluartuunerussapput taakkununnga paasiniassagussi. Kisianni soorunalimi malunnaqutaavoq inuit innarluutillit sullinneqarnissaat massakkut pimoorullugu suliarineqarput. Aamma siunissaq qaamanerusoq isigilerparput massakkut. Neriulluarnartorujussuuvoq. Innarluutillit illersuisuattut tassa Sisimiuniipputit. Taava avammut qanoq suleqataaniarnissaq tassani takorloorneqarsinnaava Sisimiuniikkaluarlutit? Tassa saaffigineqarsinnaavunga telefonikkut internettikkullu, aamma neriuppunga akissaqarsinnaagumaarlunga angalanissannut, tikerusutakka amerlapput, naapikkusutakka amerlapput. Kisianni massakkut suli nalunarallarpoq suna angumerisinnaanerlugu ukioq manna. Aamma pilersaarusiornerit suli ingerlapput. Kisianni tassa inuit saaffiginnittarput sineriak sineriamminngaanniit aamma iluaqutigisorujussuusarpara paasissutissat assigiinngitsut apuuttaramigit. Innuttaasut peqqissusaannik misissuinissaarsuaq ingerlanneqaleruttorpoq, maannalu misissuinerit tallimassaat Nuummi pivoq. Nuna tamakkerlugu misissuinissaarsuarmi inuit 2800 missaannik amerlassusillit nalaatsornikkut makitaasut peqataatinneqarput. Misissuinermi pujortartarneq, nerisaqarneq, timimik atuineq, sukkornermik nappaateqalernissamut pissutaasinnaasut, uummatip taqaasigut nappaatit, peroriartornermi atukkat kiisalu atugarissaarneq misissorneqarput. Misissortinnissaminnut makitaasimasut tamarmik peqataanissaat neriuutigineqarpoq minnerunngitsumillu inuusuttut. Neriuutigaarput inuusuttut taakku peqataarusussuseqassasut, taamaalillutik taakku aamma Kalaallit Nunaanni inuusuttut atugaasa qanoq ittuunerannik paasisaqarnissatsinnik tapertaassammata. Siunnersortaaneq misissuinermullu akisussaasoq Christina Viskum Lütten Larsen oqarpoq. Nunatsinni takornariaqarneq siuarsarniarlugu Nuummi akunnittarfiliortoqarnialerpoq. Nuummi mittarfissualiornissamut atatillugu akunnittarfik 108-nik initalik sananiarneqarpoq. Naatsorsuutigineqarlunilu 2020-mi marsip aallaqqaataani ammaanersiorneqassasoq. Nuummi mittarfiup atulersinneqarnissaa takornariaqarnermik siuarsaasussaavoq, piffissaavorlu nutaamik akunnittarfiliornissamut, Helge Tang, Hotel Hans Egedemik piginnittoq, tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Højskolit pillugit peqqussutsip ukiortaamit allanngortinneqarnerata kingorna sulisartut højskoliani ukiaanerani ukiuuneranilu højskolertartut pingasoriaatingajammik amerlanerupput. Højskolertullu amerlinerat ilutigalugu atuagarsortoqarpallaarunnaarluni assassortoqarnerulerpoq. Sulisartut højskoliani aallartittartut 20-t missaanniittaraluartut maanna 60-it missaanniipput, tamannalu iluarisimaarneqarpoq. Aajuna nuanneq kammalaatitaartorluni taanna. Højskolernissani pisariaqartillugu misigisimavoq. Uninngakataavillunga atuarfissanik ujaasigama. Assut misilillugu maani qinnuteqaraluarama. Højskolit pillugit peqqussutsip januaarip aallaqqaataaniit allanngortinneratigut inuusuttuaqqat inuusuttullu amerlanerit ilinniarfinnut aqqutissiuunneqarnissaat anguniagaavoq. Taamaalilluni højskolernissamut inissat amerlineqarput. Ilinniartullu aaqqissuusseqqinnermi assassornermik sammisaqarnerulerput. Arnaviaq. Højskolertullu ilaata ilikkakkani aallaavigalugit qiperukkani akiginiartalissamaarpai. Turistit maani Qaqortumi tikittarnermut umiarsuakkut. Immaqa turistinut akiginiarlugit. Højskolimi atuartuutigineqartartut amerlatsinnerat ulloq manna tikillugu iluatsittumik ingerlasoq højskolip forstanderia naliliivoq. Tassa iluatsilluarpoq, uummariaqaat, atuartuutit amerlanerat iluariaqaarput. Atuartulli atuagarsortippallaarunnaarlugit assassornikkut suliassanik ilinniartinneqarnerulersimapput. Massakkut sullivilersortumik atuartitsineq ingerlalerpoq, tassa tigussaanerusunik atuartitseriaaseq allanngorparput. Tamannalumi ilikkagaqarfiusimavoq. Mersorsinnaanngorpunga. Atuartuutigineqartut amerlimmata ilinniartitsisut pingasunik ilaneqarlutik massakkut tallimanngorsimapput. Ilinniartitsisut imatut annertuumik ulapputissaqarnerulernerani kinguneqanngilaq, kisianni sulliviit assigiinngitsut amerligamik taamaalillutik ilinniartitsisut amerlipput. Atuartup naatitsinermik ilinniartinneqartarput. Drivhusiliorluni naatitsisartussaagamik, taava naatitsiveeraliornikuupput. Højskolip kukkukusivittaarnissaa aamma suliniutigineqarpoq. Suliniutigaarput massakkut kukkukujutitaarnissaq. Taava aamma anginernik naatitsiviliornissaq. Taava upernaaq ingerlaarneq, upernaartornerani ukua atorlugit aamma nammineq naatitsiveeraliorluni naatitsisussaapput. Takuniarlugu aamma tamakkulaanni suliaqarnermi qanoq naatitsineq ingerlanneqartarnersoq. Qanorli angitigisumik højskoli kukkukusivittaasanersoq suli nalunarallarpoq. Kukkukuut suli qanoq amerlatigisut pilaarissanerlutigit iluamik aalajangillarput apeqqutaagami nunaminertamik qinnuteqaatit akuersisut akuerineqarnissaat. Ilinniartulli ilaata naatitalerinermik uumasuliornermilluunniit ilinnialissalluni suli aalajanngussimanngikkaluarlugu arlaanut ingerlariaqqissamaarpoq. Naammassissagami arlaannik misileeqqikkumaarpugut. Ataqqinartorsuaq Prins Henrik marlunngormat ilisaasoq inuunermini eqqumiitsuliornermik kulturimillu pingaartitsisuuvoq. Tamakkuunnaanngillalli 2009-mi kalaallisut qallunaatut franskisullu taalliaminik saqqummersitsinikuuvoq. Saqqummersisimasaa nipilersornerup silarsuaani ilisimasalinnut qupperartilaarparput. Akioriinneq. Isima ikersisimanerisigut qaamarngup qinngorneri isaapput. Naalikkatut inngigillutik, ujaqqatut manngertigalutik. Inuulluaqqussutaallutik uannut. Uummatiga aanaarpoq ikinit taakkununnga. Qiviarneq uumisuttoq meqqutip kapporaa. Naalliunneq atugassaraara, itigarneq, kamanneq, ajornartorsiortup nillianera. Qaagit, ikiunnga, tuaviorit, tassa periarfissaq kingulleq, assat atorfissaqartippara. Assorujussuaq aamma attortippunga ilumuungaarmat, annernangaarmat taallartaanilu. Soorlu arpariarfissaarulluni, qimaaffissaarulluni, ikiortissaarunnerup nalaani, uummalliornerullu nalaani. Taallu uannut taamaattut assorujussuaq imaattortaramik. Sunniuteqartaramik, itisuumik. Taava una assorujussuaq paasilluinnaqqissaarpara aamma Prins Henriup aamma taakku misigissutsit, soorunalimi atortarai. Taavalu aamma paasinartupilorujussuanngorlugu allaat attortinnartumik taamatut nassuiarsimagai, taalliarisimagai. Prins Henriup una 2009-mi saqqummersippaa. Tassa niipput prinsiugaluup nammineerluni taalliai, taallillu taakku kalaallisut qallunaatut franskisullu saqqummersippai. Entend les plaintes de la glace lorsque frissonne la banquise. Atuagaq taallarpassuarnik imalik Qaqortormiup Aka Høegh qalipagaanit assilialersugaavoq. Tassuuna aamma prinsip kalaallinut qanilaarnera takutinneqarluni. Ode til Grønland. Hvor frydefuldt at høre isens klage, når den begynder at knække. Det strålende panser begynder at sprække de første forårsdage. Som et spædbarns spage med en krystalliske gråd, når det er vågnet i polarstormens raseri og åbner en bevæget vej for dig og mig. Qanoq eqqarsarpit? Jamen, altså, hans snak om isens klage, altså, det kunne næsten Oqaluuseraa sikup kappialineratut tusaasoq. Han har fattet, Taanna sumikkut atugaanni sikornaajusinnaagaluarpoq. Prins Henrik paasilluarsimarpasippaa pinngortitap qanoq nunatsinni nukittusinnaatiginera. Uagutsinnut pinngortitap qanittuunera viinniliortutoqqap paasisinnaalluarpaa. Det har den gamle vinbonde klart forstået, hvad handlede om. Men vi skal hilse alle, hele det grønlandske folk, fordi vi har haft en rigtig god rejse. Ja, det er sandt. Nuannivippoq massakkullu allarluinnarmut. Korea Kujallermi Pyeongchangimi ukiuunerani OL-imi kalaallit peqataasoq Laila Salling halfpipemi anguniunnermi februaarip 19-ianni unammivoq. Peqataasut kingulliup tullinngorami ingerlaqqinngitsoorluni. Laila Friis Salling ingerlaqqinngikkaluartoq kammalaataasoq kammalaatsimi angusaanut tulluusimaaqaaq. Assit uku Pyeongchangimeerput. Assimilu takusinnaavarput 32-nik ukiulik Laila Friis Salling. Aakkulu Lailap kammalaatai Lailap ippassaq unnukkut nalunaaqutaq 10-nut unammilernerani Nuummiit malinnaasut. Nuanneqaaq, ingammik aallartimmat isigut immatsitertut tamatta imaal pissangagaarata oqarpugut. Immaqa Lailamiilluunniit pissanganeruvugut. Halfpipemi freestylerluni unammilluni anguniunnermi Laila ingerlaqqinngitsoorpoq. Unammisunimi 24-usuni normu 23-nngorami. Laila Friis Salling unammereernermi kingorna ima allappoq. Qujanarujussuaq tamanut tapersersuisunut, sissi takuunngilangami. Assut nuannerpoq takullugit tamarmik allatasi. Qujanarujussuaq. Misigisaq puiugunaatsoq tamanut misigitikkusunnaraluaqaaq. Laila ingerlaqqinngikkaluartoq kammalaataasoq tulluuteqaaq. Pakatsinngiivippugut, nuannaaqaagut tulluusimaaqaagut peqataammat. Ingammik aallaqqaataanillu malinnaanikuulluni. Taavalu taama kusanartigisumik angusaqartut. Tassami imaanngilaq eqqarsartugut. Tassa normu etsinngortariaqarpoq immaqa. Kisianni uagutsinnut kuultinnappoq. Piffissaq utertilaariartigu. Laila Friis Salling suli unammigani unammiffissartik pillugu aperineqarami ima akivoq. Nuannertorujussuuvoq maaniilluni. Taava half time-ikkut tassami iluartorujussuulluni, half time ima pitsaanerpaaq massakkut unammiffigisussaavoq. Taava tassa ajunngitsorujussuuvoq. Pyeongchangimiit Lailap kammalaataanut Nuummut periarta. Kammalaataasummi OL-erngaartoq tulluusimaarutigeqaa Lailap sisorartalerneraniit ukiut arfiniliinaat ingerlanerani taamak qaffasitsigisumik inissisimalermat. Taama kingusitsigisukkut sisorartalerluni. Torraqaaq taama angusarissaartigimmat piffissaq taama sivikitsigisoq aallartinnerani eqqarsaatigissagaanni. Laila Friis Salling OL-ertoqarnerani unammeqqissanngilaq. Taamaakkaluartoq timersortartunik nuannaartorusaqaqaluni oqaatigaa. Timersortartorpassuit allat takullugit isiginnaarlugillu imaattoq taavalu najugaqatigalugit. Qanoq aamma timersortartunik allanik, tassami timersortartut allat ilaginik ajoratsigit taava soorlu bobsleddertartut, hockeyertartut imaluunniit kunstskøjteløb. Tamakkortartut allat takullugit aamma torrattorujuuvoq taavalu aamma tassami soorunami tassa nuannaartunartorujuupput. Tamakkuupput sapaatip akunnera uani takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata ajunnginniarisi.